Alright, nande karibu sana mwanchu muligirili ndonse sule kigima nsemone ya gatatu katugu kwa gani ya sensemli magazeti bono mambia aiga Gatembe TV Gatembe FM good morning katugu usangama somoro bali etuani ya Gatembe onyambono kuigore radio ya television chinkuru kwa Geoffrey Nsarigo Matilda obaigwa kura sensemeyega no karaga mapema mubwate point point into bwata ana obwate ana obwate mubwate point usarigo point ki obwate usarigo ni bwate point ki obwate mboro mukungu na babwata gatama igoro igobone ine point itari bana usari yani meningo ya mwago ne roko tote no mambio so gutuma jibindu bitayoga igobone abaji etegara evande teregiti bono nere ntaite nango kura kuruga no jibnande TV meyega ne retu mau minyoke nchikora murututa. Alright, gazeti ni ya The Daily Nation mwanchu muligereri, gazeti ya Taifa Leo mwanchu muligereri, na Yorasi Radio boigo ntubwate gazeti ya The Standard mwanchu muligereri na boigo motegereri bono mambia. Icho sini chili gazeti chili tukulia chili kikomena mutinyi o November gusiku menelimo umwaka 2025. Karibu asama gazeti bono mambia. Matilda Ase gazeti ya The Standard ringana alinene gotabana week need diplomat nigo ego kwanira Oburai wae mwaziri wamagana yechinse chesko omoske Musalia Mudavadi na andake kero oba gotebo gusekorekana ne gazeti yiga abange banyari ko murungane buno buteneri wae Oburai wae tiboli obuyana boigase gazeti ya The Daily Nation ngo kwanirira awatocha Odil nere gukwanira igoro ya Bobu Njagi na boigo Nicholas Oyo abubari asenseri ya Buganda somo tukemeronge 3 na 3 yani 88 atameronge 3 okay 558 38 esikati kriteres no problem nanchega ni kombwate egaseti yane ya Taifa Lero gaiga ndoche gaiga nige kontebinga Raila alivyo tafuta ODM usiku Dandora buna aligeti kwende kiama kia ODM alita Dandora butuko is the right Karatoka swasa magazeti bono mabibu mwanchu muligili gazeti ya The Daily Nation nigebwate omugano omonene awatocha Odil nabokoranga abaiga babere tokwanira Boba Nicholas Yo naboigo Bob Njage nyolenga Nicholas Yo nigale omorikia sikembe kiligia Free Kenya Movement naboigo Bob Njage no mwenye kirogo abubo banyarako bagwocherwa senseli ya Buganda umwanchu botegereri nabokorra anse gazeti ngaki banyarako bagwitira matemwa manene inse yoborayi bwaye murayibu inse Yoweri Museveni na serikali yaye ayonse namangana likiri chube chichi akabere gatatu kulinde unyolenga nigo president bwenseri ya Uganda Yoweri Museveni aitaberenga yaba Kenya babere nigo banyarako bakobera ro nabo bagubwatu ro nabo igo kubisua ase egeka asenseri ya Buganda ayonse namangana likiri chube chichi akabere gatatu onyolenga eyemaiga yabayiga koigorerwa na goikaga Kenya aseboigo yarekana mugoko monene asabange kora abayiga babiri bari moyo mugano kibe cyakabiri na gatatu gazeti ne ya The Daily Nation na kubwatekana no mugano yu ora awireri bagali nene ase gazeti ya The Standard yagotawa week need diplomat ukonanga yani nga nigo Oburai bwa Musalia Mudavadi una umboteneri wa Kenya anamuno guchasa mungana yechinse chisko kono Oburai bwa nga nigo bono amaru atali chinguru yani omonto untokwana kobeka amarunse lakini gorokana ni namagoti namaru ni nara nils Naramaru Nils yani Nil nogo tukama lakini ni mtu abate ko ikunda baje korobani bagatanga toas Nils ende njere bagutibate bono yekoro kinga andake Mudavadi bono Burai bwae na bubonge bali bwabekira amagoti yani obo uraime yani bo tugamire bo uramete okay ase page ya gatano nalimo mugano yinoro oraro gazeti ya The Standard yota clueless foreign affairs CS Musalia Mudavadi is facing a mounting criticism
for his muted response to growing abuse of Kenyans in neighboring countries. Bona ba Kenya bali bagendere goteswa asinsibuna ya Tanzania inseri ya Uganda asema tukabwango iga nigobono engana yu ya nyare koro kebuna anake omoske Musalia Mudavadi tarabaka gotenera nabo igokwegerera amagima ya bakenya abo abonete gose abo abonete kone kebuna wizara yae ya nyare kwana no bolendi boiseine ase ensemeyo nabo iga asobo we page obosio we page ya entanga ni kegima obosio we page ga ne bwate bicha yae omoske Musalia Mudavadi nabo igo bicha yae Nicholas Oyo nabo igo Bobu Njagi nabo igo nekere gotanga andake abakenya bange asichinse chire cha mate ya Kenya ni gobono bagendete gucandika nabo bigo gwetera makonkorende wizara ya mangana yichinse chisko kono teranyara ukona kende ekrotanga andake Mudavadi tabwati engana guseta bwati bomanyi ase wizara yune kibonete gotenera aba Kenya gotigana nayo se page ya kabere ya kwanira mangana yichiseme ekrotanga why teachers shift to SHA faces illegal landmines nga andake okonganyi wakwa ubuteneneri bwo wenya bwo barimu gocha se umuroberio osha ni gobono kwaretire omochando monene ngano nyabari mu gose byombe biri byabarimu banyarite gwita baba gwetera se kyombe buna kiri nat na kupet na bogo kusnet ni gobono ekorokinga andake nande eyene ngana erachikoleto mochando asama tukare bosio ekiagera ngano nye public participation tekoliri gose abarimu mbanyarite kuboligwa gosange birengera byabo bwikirano ikigira chikoirengana eyo echikobe kogendera komenya se ekegambero asama tukare bosio na ekire gukwanira mangana yechisemi na boigo ebigambiro nsaigando chengo kwanirere mu Inspector General of Police Douglas Kanja nigachire obusibwe kegambiro na inde gosenga nigo atembre kurigenjira yo gutanga ikigambiro kiagira nga ikigambiro na kikiabirike gutanga okuriko ko banyanyimbo chiri bukomi ekire bono abekire arigiri enjira yo gutuguterare ogutanga uko nsarigo asengane yo Inspector General Banyimbo ngana ire chibeche ko magazine ya The Daily Nation kulende nyolenga Inspector General Douglas Kanja nigo akogende kigambiro amatuka makego siri litukilimo lyo kama ega yomo Kenya yomo iri akurukunga mo Kenya kurunga Eliud Matindi kogenda asekigambiro nabo igogotenenia okulikigwa kwa abanyanyimbo anemono ase kerego kirigia constable onyolenga serikali nigerengete kulikia abanyimbo chiri bukomi asono omo Inspector General Douglas Kanja achiri gambiro gobori gambiro gutukuterenga ni jwale na kurwali baga kogendera kukolikiwa abalimu abanyagita yani abanyanyimba abo askiringa busubo choli bonere bu mwako 2027 niga serikali ra kuburwa abanyanyimbo nabo yigo chinsa mu cyubulendi kwanyuka ayuna mangana likiro cyube chiche 10 kunyebeka chingoro bono mambia ko rero ko bena kibe cyakane bono mambibo bebe tusina skuru wara igeriga guprinta matemwa nabo igwamo na madene are itara hapo witani 4 billion asona ya kaninga tulio chikorosi bitabu matuke 36 ningo babete michande menene asobokendo bonene anyuse yechibaratero chubolendi bwa serikali ya M7 ya Buganda nyoro mangana yonsu be cheka birobono mambia nkibako ere michando bayiterete kulende engana Bobu Njagi akobo Nicholas Oyo akobolia akotebanga we went to Uganda because we are East African community citizens. I keep asking myself what wrong we did. We do by crossing the border intutu achete Buganda sinjotora babwatani borongorwa Afrika ya mocha mocho kitu akolete itu akoleta mamocho bono asoko genda gutambuka orobebe na kibotamba kwebuli enki babwatiritwa ina mangana tanjora machiwu kabono iga
kulinde keriri ko matilda unyolenga ngana ni rugwa kwa negura Musalia Mudavadi ibe chichaka tatega zedi ya The Daily Nation nige kworokia mebere yaba Kenya babere ebanyara ko bagusire bugima bwabo ali sense ya Tanzania kubwatikana nobo choli obonene ubwa kolekana sense ya Tanzania asomura ibonse yomusubati Samia Suluhu Hassan arali wakoba omobwe inyoranga mebere yaba Kenya bumbara tuka mpaka bono aseba yuko kolengana no moziri bwa mangana yuchise ko Musalia Mudavadi nigo ayene kiria mangana ya nagotabanga nigo serikali ya Kenya yukaraboniga yakolero mukinga aba Kenya batano batatu bayira diwego inka Kenya gose bancheiro chinga kibabere bateketa sebigambero ansese muri Arusha na Dar es Salaam kulinda aba Kenya bande babere basire temagima igati yabo omwalimu uyolenge gosomya ase skuru emo asenseme ya Tanzania atatu ko ikaboniga unyoro mwalimu John Ogutu uyolo gosomya skuru ya Sky ekurunga Sky School aliyensemeli ya Tanzania nigage tulisasi chidalike 29 chinsa isano ibiri cyamuragoba kulinda ikaraboniga mu biro yeturatuka n'uyu mwabo mibere yubere turatuka sebisire usasere asisiri ya Tanzania yano chibe gatatu mugano yo bono mambia kiraba Kenya bakobuli murayo iga Musalia Mudavadi ne serikali ya Kenya kwene kinga abayiga babiri batukire abancho babanyole mibere yo nabo bali basibire babwatukire uli muryoka Naboigo ase ewizara yitisemi enigo ekukwanira amangana kusema temo ya igaye kirasi ge 12 agendere temo a KCSE nekirekoro kimuna nigo bono chisimi chigendere gutoka korwa ase examination rooms gosebira sebiri bibwate amatemo nekirekoro kingana andake nonye chisimi chanyalete gutango gose ingane yanyalete gututerwa renga chisimi nchinyara gotumeka chingaki chamatemo nonye naborokia invigilators na boigo aboroki wamba busa gutwara chisimi ase chiskuru nigo bono yarorekane buna chisimi cyabere cyigusangirirwa korwa ase chirumu chiri amatemo agenderete gokorekana ekereko rukinga wikira boniga kira amatemo yiga KCSE agenderete chisimi cyanyarire ko bachigusangirirwa nigo chire 45 nekereko rukia buna Kiombekeri iki ya Kenya National Examinations Council nigo bono kigendete konyora chinga kichingo ngo ori kwenekia ase okweneke buna amatemo taranyara ko bagako iberigwa aneno muno amatemo yayiga form 4 agenderete na asense moyende nkukwanirire ebunge ye Senate ekero olitukore igoro mo waziri bwobokorere bwa serikali gose waziri obwamangana public service Omoske Geoffrey Ruku bono anyalete koroka bosyo bwa Senate na bwo kwerera naki serikali bwato muroberio bwo kweneke buna yachakire gukora obonjorire gwetira ase kiombe keri ikya National Youth Service kiombe kya NYS nekiranyalete kwerera buna iyo nenchire yamo serikali erigetie kugendera gusira wa Kenya kurwa ekirengo gense gose bottom up economic transformation model eyo bona kiro yatabire na andake NYS company nigo irache ko bagekora sichibesa nabo igokwana na emirimo ko cyase bali aba gose abasaye bali bakonyora amagere kurwa NYS batete kora sibese bakora sichi nyingi barosi NYS company ise gutwara etwara buna bono chi industry chi factory ase abasaye barakorera mu industry chi kwerende chi yao na bana chi tuka no problem lakini bagwate bangaki batete kora sibese lakini omanyenga engana nere bwatera niriaiga andake nigo abakenya babwato bwobanga serikali nirigerigetie inchira yoko chaka goitenenge gotenenge gati yabarai wetera sikiombekere kya NYS nande koranga nigetete goswana no butenene bwa NYS korende nigo mawaziri boboko bwa mangana public service oyo Ruku anyalete gukana engane yo nebwate scandal gose chibesanchira igachi anyalete gusira ase kiombekyo kya NYS 2 billion echobono chigendete gukorerwa obutuki komanyanga ninki kyanyalete gukorekana na boigo gukwanira ebunge ye Senate ndoche richi kontraiga gose bill omusada noraiga ogendete gukwanirwa igoro ya mangana asarogasi Sarugasi timeti gusonkorogo no manyitinga abasubati mbaroro konyoranda kikira nyordenga atakonyara kobereka niga kurigyo musubati onde unabona nchenko nandigyo musubati onde motebinga mpugoreri omwana oyo iga bunako iburwa iga omwakane mbogwakana musubati ya mbaroro konyoranda ke abantu babwate chi complication mbakonyara kwimokia abana takonyara kobereka gusomo biro eto no bwate shida okay bona kanyora kana oriabe mosigo kwani hata ya
nabo rusigwa omonto abekeru agukineria omwana oyo iga kawe kemetinyi kianda omwaka ne chivesa ako omwana oli nari guchutwara bwa mate bonde bwensi no mwana nanda abantu ngokora bali biasare bikiagera abantu chivesa umeterero nenga babakoligi chivesa abantu bagutumika chivesa chinyinge bono ndoche aiga sense ya Kenya nigo yarorekanire nga andake abantu bagotema ko risk kwanyoranga omongino bwate miaka 55 55 years nigaligetie kubugoleri omosubati andake utanyare kobereka omubugoleri omwana wike bono iyo ndoche nga yairire nonye ne bunge imense ya Kenya bono eligetie ko chagotange ngane ya surrogacy yani nga amgana yo kubugolela ni Suarogazi. Okay. Kubugolela ni mesi. All right. Tano. Wana mambia. Gazeti Elia nigo ebwate omugano asukwanira Ruto we promoted 25,000 teachers ngwakonera omurali Matilda Samangala Isemi akoranga eserikali nandi nigo bono yali ya kinirie abalimu chiribu 25 nako baje promotion asabo igo ya mentira abandi chiribu 20 kulinde onyolenga amangana yani gagocha maiga yomora ibweke ombeke lisomora inten umunyakero ontenenera bwike mekeli kulika balimu yati ya South Commission ne Revarini Mitei goralia benenga nigo ensameli ya junior school ebwato bolemeru bwabalimu 72,000 chiribu emerongo etano nebere na babere abubono asumo ziribo isemi jure sogamba anayetinga serikali ya chakire kulika balimu abo nabo igoguchiko goira gosegolibya amasangangole aliyale asekyombekelikia balimu kulende kukonyolia umwanchu muri onyolenga abalimu boni guikira bono iga abalimu ekero kuligerelia kolengana na ubo tukibuli bokolekana abalimu bali abagendera te gokora gose abalimu chiribu emerongo etane tatu na batatu emiemo na berongo ebere na kianda nigo bali boka bagendera gokosomya school junior schools as grade 7 8 9 asabono bago somya abana million cyabana na yukoro kingani goli sangno lina lirora sector y'abalimu ina magana likijibe cyatano bono mambia monchu mulirali no motegerali asensemeli radio Matila Crossing moyega na ikero tukwanere page eto kwana mangana gold ritukorego mwate butenga ensi ya Kenya anake amangana ye gold gotoka nigo yabeire buna no mogoko guchasi ensi ya Kenya kurine kero tuko so ase county ya Kakamega iyo gotoka Western Kenya nigo chinse mochi manyekanete buna Isulu Bushangala Ekolomani constituency nigo bono yarorekane buna abamenyi kose abamenyi betinsemecho nigo bagenda tukwe murunganeri ekyombe keri kia National Environment Management Authority ekyombe keri kia nema anake na sengenjo bagenda tukubuligwa banyare kokora okunganya buna enchire yamo yokoena nalibaga company yamo kose company iga manyakane buna Shanta Gold Company echake koya gold kose dabu kuro ase chinsemecho ekero chinke chiga taneti chiribu kome bono banyare gotabuna obwene bwabo buna bamenyi bechinsemejo nigo boko unererwa nende nigo ekorokana nga company ga nigeligetie gukora koya edabu kurwasi chinsemejo ase onchira ya abo bisine kero bagotabuna kero banyare gutora umuchando na gotabanga baraboti batageti kunganywa kurwa chinsemo gose kurwase obomenyo obwabo na boigo ndoche aiga samgana organ transplant gosoko chenchwa kwebimo na boigo oko bekirwe bimo byomubere na boigo okonigwa ni gondo chaba jumbe mbago jamani taringa hago bagen taringa mbosi ba ko biashara mbaro ko nyoranga no bwate mumromi no tagete nyigo na bonete ko kala na bonete ko yegwa kwa nyoranga no le willing komwa wono ndoche aba jumbe ko se bunge nigerigeti nchira yoko ene kebuna yanyale ko bekama chiko ako akorigera akomorikere ngane yega yani kwanyara kumanyanga ki under which circumstances oborete ko ne nyigo yawo matirita bakonguti boya mama mangana machiri eriga noroje inche nimbwate emioro tabatali onde bwase otagete emioro tabatali please aje ninchu inche koni simple 1.5
ase siasa kurosoro gongoro Mount Kenya ndote omo konyo bo mraibo nsemo sike kidire kiniki gagendete kumerana na bajumbe kurosoro gongoro ase chinjera cyo gukora chinkwana na buigo ko bareta mo gosego temo kubiko morembe ase orogongo ro Mount Kenya korende omo sike William Ruto nere ni gagendete kuegerera kigima ne kiragendete kurigia buna abajumbe na buigo gati abarai bali meyekia makia ODM banyarire kobera ange kigima ne serikali kubwa mono gwetera sobochori oboke obubura chigokorekana ase chinsemo buna bono ndoche gazeti igamurekerete orogongo rwa Nyanza Western na boigo chinsemo chiria chia Masai na boigo kurwa Coast Region nga ase nsemeli omuskerela Odinga abwate ubabe kusaba ati chinguru kegima airetemeli nigo umuske William Ruto aligetinchira yoko neke buna abaraye abo banyale gusukange nere bunenchire yemo yugo chakwebwera obochori obonene bore bose na inde kuseko enyorera second etamu ya kabere usarigo ekero kurigireria amangana alikira gazeti yubono mambia The Daily Nation umugano yugwa kwanira bono mambino umugano ule chipe chichirichia 14 ase gazeti ya The Daily Nation kulinde ekero kwanira Biden arocho mo deputy governor bwensemeli ensemeli ya Kakamega yokurunganere yubo Safula akubuli elinganelimo ngai nintoba interest chia ebiombe bigamwe serikali ni chukura ni konyora enibo witase gold chia tokirega kulinda abakenya abayiga chiribu 10 nchi amati chia abakenya chiribu ngai bakogenda abange bali kuboringa yisimo gotoira mugo chikotoira shaka ora ali sabantu bagukwa usaligo yes umotanga ni kabisa biko enyora ningo egol egol ya tokiroro kia bangana umotanga ni konyora tali uji tali enogo kabisa enogo pito tali nkibono kwanti yakole karati ko usaligo oroche mugo ndo kwa okorema kakyo umiringa nere omeito ngorogo ise gutuka ngekenyoro kiri ukurwa bate bire gold neraro igintongero gekomureka bapima barora neraro talia yoko enyora nere esinginche ko ba deep gochinse asatambe chi kwaje ko lemege sima sokoro egesima kwanya ukunya gesima straight nisa ali so chikomira mache no manyenga ego gold na ikale gochinsa usaligo minute no ikale mama mati tali gali bogo bono igintokero nkiri na kwenda kukunya gesima bwa Ankorogo umuchando ora igasenga neyiga nelinga abamenya abayiga eba kubunye itukwirwa ara ebirengereri byabombira aba considered was a public participation terakorwa mbara bwatira ndigwa sokoboli gwa kolende chibe chuchia gatano nalimo nabokora etaro yomuraibu insomo ske daktari William Samoei Ruto asesebole ukambani eyo gotebekana koba echikoni yaye muraibu chama ya Wiper Kalonzo Musyoka kulingana n'chinkwa na chia muraibu insesensemele ukambani nigatebetenga neba mwangete kura na achirega ya ukambani wikankinya magenderero na antigotiga ukambani maega andake chiga kichiga chia siasa abarai au bali barabasani baye Kalonzo Musyoka na baligiritia mangana bibagaichana kulinde abarai bande kura sensemi gati abarai bali bamubwate seti umuraibu ense au batali tunabonga mono mugavana makwene mtula Kilonzo na bigo Senator Daniel Manzo no mujumbe Dadiuza Nzambia na bigo omura gose Susane Kiamba abungati abarai kura sensemi bayire to muraibu ense sensemi kampani na mangana likijube chikatana limona magazeti ya The Daily Nation kule jube chikatana kabire karo siasa chikendera tekoba na bayigana mona so gwakira ekoko abarai bali bawuchiko gwaka chikura sobo cholio bokeose by elections niko chisamo chikendera tekorokia obwoge bwabo ensamali ya Mbeere North eyego toka ase chinsamo chirichia Embu andake ase ensamali ya ere nyomo kigima niko andake abarai bali bakoligi birogo ngamono murai ensamali ya serikali UDA candidate uyo Colonel Leonard Njeru nolio DP uyo kurunga Nere Newton Kariuki niko bangana kumnyoka nikirege asabono serikali gose obodo choli oburachi kwora kinga ine libagalie nseme gotoka Mount Kenya gose nseme ya Mlimani nere ne serikali gose inge serikali uchikonyorugu akwo kone nororo nyora bangana yonsibe chikatana kabire bono mambia asega zeti ya The Daily Nation yes yale nge 1962 asabu akoro kumbele gabu nona atate konyoma okay Mbeere North egotoka ebe county Embu
embu esikati kiri mbere noti mama ima naona atate konyo musubati bona musubati ale kuru kunchoki nkamrutire mestari batu mestari mbare mbere noti mbere noti no taima ngana linda mangana yo nkorogo yuko nyuma matali asubu amatana tugukwanira setwani kibe chichiko mena kabire bono mambiga zedi ya The Daily Nation ibwata mangana nga court ban say Ukraine Tanzania water zones ego tebekaranga bono ikambiro nigo gia tuteirale gose yani nigo gia tangire ogo sime kwa kwemete ange na mangana ichindoche nabo igo nase ange nemechi emete igane eli emelingamu onyolenga emelingamu ye eningana yabeire agego gukwanekana sige kigetambe kunyo amaje bagotabanga chimita 10 chimita 10 korwa se amone chimbebe nawe igo onyokole jirani y'omuntu rero muntu kero kurige ikagusi abantu abange abasimigiteme okonyora asimigito mulingamu urubago igoro oso ete ubandi bone kigambiro kiri guchugwanchira magana ayuge atuteirale igonde bwensu subegete metemelingamu asorobebe asoroberwa yonde emelingamu eyu ichieka 10 Rusia yonganyi obeke 10 ujimoino chimita 10 eto bekanga aseki emeteri yego sali aseki buna makora go sutobole mubwane sana nje ko gosimeka agento kenda soko nali ntuwa kwa neke gambiro ayonsi ko ikaje kwa kana boy ngosinyara libasi beke kiaga ekambero kelige chimbe chiege chindemero amangana ye chindemero kero kuligire lya yonsi na mangana likira siga zetu mwancho mategera libona mambia kulende ngati chiko ya korokore siga ya The Daily Nation libona mambia kuira bwangu sana mpaka sensemeli yechi county katukulire mangana county news gusali ya gwateka kurwasi chinsemo chiri chichi county bona mambia nabokora omwancho mategera li amangana au ayuali kirwe kurwasi chichi county bona mambia yandi kurwasi sensemeli obonchori kulire kurwasi county bona mambia nyora omugano asibona bamenyi bali bensemeli ya mukuru kwa Ruben kutoka Embakasi constituency wasase bungelia Embakasi gotoba kadanga omwanchu motegera litukuligoro nigo banyolete asara nene igatia bange baraba onchereri maigayi banda byabo ne ebigutubyabo byokoneli agutagurwa asomurobali ebwoko nganya gusekugalia ensemeyo na kubeka uburabu asensemeyo murobaliga ulikora wamona ekebekeli abasaiba NYS nabo igo nyumba 10 nabo igo amona batenili kurwa selo kwa administrator Ben Samelia amoneke mbeka mukuru climate works nigo batale zinseme na gusaga ne bibanda au na kubitagora rasona amenyi benseme bakolera ngambate biri mangana yo banyira sara ere enene mukuru kwa Ruben onyore abagushya bangemba menyetoro sana mukuru kwa Ruben nigo seno erenga angensaga noche matale nona amenya sana amatuka matale ngale sana mukuru kwa Ruben okay mukuru kwa njenga nere range na kwa Ruben okay mukuru kwa nkorogo tiyo mukuru kwa nsali kwa tiyo se peji ya gatatu asiga zeti ya The Standard muswati na raiga oyomo onyale gusore nyagitari ya Mary Stops enyagitari yeiga nga anake niko yanyarete komokorera obo bali gusachite kuligia obo wenya kagiritenga niganyorite umusigo atatagete anyorito musigo atata gitera kine gatoka nga kero omaiteti nyagitari ngo bachire allowed kero kwanyore ngana ko muntu nabwato muchano na aligeti onye kwanyore ngo mwana uri okobereka abarachi ko kogosereri obugima bwa wasamutukale busyo kogosereri obugima Kuikere kwa mbabate chishida ndera kinako chakobori goseneza rako kurwa ane gazeti iga onkorgo nige koro kina omusubati oyo anakekera ere gokorerwa surgery gosekera ere korusigo musigo oyo nigo enyagitari iga yakorete amamocho amanene kiagira mbamubete sindani eri ya anesthesia ose sindani eri yeri gandi nabo igo nigo abolitinga abasubati gose abanyagitari abasubati banyare ko mudumya kine gatokanga enyagitari iga yachire mamincha no kugania kwayo ino mugano rase peji ya gatatu gazeti ya The Standard kera bono luchenga omo subati oyiga nabo achiete agaswera enyagitari eyo kole netari mangana ase county ya Nairobi nabo igo chinyagitari chire ense ye serikali ya county ya Nairobi nigo bono chianyalire go chiko chinyale go chenja okokole rigose chibenki chiri chiko tumeka bona bono korwa cooperative bank gocha Sidian bank yego kubotakana na Amri Richi liwatokire n'umugabana bwe county ya Nairobi Omoske Johnson Ada Sakaja nekiro bono amaswari amange anyarire kuborigwa ningi anake kyagerire omo governor yo igari gete gucenje obukoreri bweche benki cyo gucha
CDN korwa cooperative ikiagera cooperative bank nero yabirige koba yo ya nero yabirige koba kegotumika asichinya gitari chire inse ya serikali ya Nairobi na nkagiritinga ekero nkorigererie gatiari are aiga asinse muyende kwira nasamunga na siasa ngukwanirire umusikirila Odinga gosingukwanire kiama kirigia ODM na kirondo cho borikio ya maiga gotebanga kiro muntu ni galigetie koba Raila Odinga asikiama kirigia ODM nga onde bonsi korwa abali kiaba nene na boigo no nyaba deputy party leader onde teyora oda tebinga tauche ko bomurai ODM agoitabe nga bonsi nigo bagende teko kiro muntu ni gale okaya nere bono yani kero muntai nero gochikobeke goro tukiaraila kiro bana buno yo nere yo governor ya Kisii ya county gaigo mwana usimba arate yani nae were bako ngumboro kiagera nere bono maiterere mbura abandi bagende ye kiagera kiro muntu amaitenga nero uri chinguru mono kuboyonde bagende aba deputy mbatatu bale oyiwe county amo etogwake kura tari mangano kolengi kerondo chinga chiko myoka kerongo ya korokura sensemo yane chiachire ndo chiamyoke sana ana sensemo ya chi ebiti mogosolia egiata bwe myaka inse ya 19 tukwanira Adrien Kibet Korila uno mogosolia okosolia e club kerigia Celta Vigo negatia mogosolia bacho lirwe korwa se e club kerigia Harambee Stars baguchikosolia timu eli kusuba guchikosolia chise chisiko aso mogosolia gaguchikoba oyo mogosolia e club kerigia Equatorio chingaki Equatorio baguchikosolia Equatorio Guinea baguchikosolia na Senegal litkoliri chiliki komena Sunrise to omwako iga Mwanchomo ligeli nagatialia arase birobi ebiti wonomambia kolereko ya kolera gause ensemo ya ito korogo tume kero nguya na mchasa onkorogo chitariki komene litukori ankyo inyore World Diabetes Day gose litukori okomulekera oborori obosukari korende kerondo chego tabanga early detection of diabetes can save lives abantu bagende bapimwe esukari anamono litukori ankyo ekirabono ndochenga ase chinyagitari che serikali nigo chinyagitari nchiroro era chiekoba free abantu bagende balengwe esukari ase ebelere babwate gasi ankom gasi ankom abantu babegetera ini como que va egento ndo cheba molekere tega iga umunyagitari oyo mwagotabanga screening abantu asokolengwa egentegetangani onye kutwarira ngo liokario kana ndiko gwetia mache bwango onyara kugenda oligererirwe ikiagera nabe kogokonya nabo kunyara kubwena kere kendabo matiri toroja ababegetera ini gabapimwa manyinga akia abanyagitari nyasaye tata tigaba siseni tata mama sengenje yaki matiri tango kote oroji babegetera ini omokeba omena manyinga aye tubwati sukali kana irene screening teriko korwa ondete yokomena manyinga nyagitari okorwa tiresi gazeti ya Taifa Leo ekeni kiago ngazonjanga kura Susana naende kende tikeyo kiranguse mapema Susana mapema ngakigwa kara kwa bya goteruku iga lero ndikombwa tomozu munyakieni ga okorukwa nere Susi mbeji tato Susi Wanjiku ga iga nere mbwa tomogeriri tukulia lero ningabwate miaka osiri na 7 tu only 27 years omwana liguto mwana getinya mapema anayependa kusuara masuara ya vaseni yanachite kuikaranzana basubatiga obabolinga kimoro chenjanga kirero ya chirenkali chincharanga kindaro isi kwara zake makeups enchiranere bakorosi menuga iga bakoreta chi tutipiki barosiga menuga style frani iga tutipiki chiribanya bakonya weta etiga mapema ochikobwenera korugiga bo obora borinda mangana yachikoba okay nanchite wana nanchite mitindo yani nanchite mitindo ndeyosi nanchite mepira kwa zake wewe aje omwancho motegere tikankoro kinu omwancho moligere tikankoro ki motegere lero raigure mna naratebire mwana nero yipapa buba nero ibona tata straight okay no problem kwa zako ra duniani listen okay tikambaira asto bwana tekogenda mapema okay kwa zangu kwa mwendo wa haste shafika kwa zangu okay leo ni siku ya Alhamisi Novemba tarehe 13 25 Taifa Lero pechi kianda
mapema, dondosa hapa na pale. Okay, igango kwere paka musambweni iga gotokaga Kwale. Kisura kata kusawisika okay, kusiriki uvusika. Okay, matiri tane konye. Swali kini kitindi. Anasema Kisura akataa kusawisika kusiriki uvusika. Kwa nase kama mama. Kiago sinya nae. Okay. enerae Oino molikione kitingo kotekera. Oino molikione Janet Kafunga nerundikire gigabwo mapema lakini nya gukarumo ngaini kuiwe Kiswahili bwangu mwacho matendo mwacho muligereri amangana na makongwa asomo gakabuna nje gukwana. Okay. Manya ko enda paka sakuru ku Mosolito nsana ndiga. Okay, Mosolito gaiga nandi yego tebekana pastor atumia maombi kuliria mwanasiasa amunulie boda. Bono gaiga mo pastor monyene kanisa ya enere gabu. Okay, abantu kunyagocha balirenda basirika kwa razao radniani. Bono mwanasiasa naroche ochete kanisa nachete kanisa rende kuna gusaba bale gali kuna gusaba bale pastor akabuata likondo. Hallelujah, Bwana Yesu asifiwe. Kakinya sae tata ale gwancha aba mure maiga oyo muino igo ni gagendrete gusiema gocha so mwana siasa oyo muino gaki am enkoro yaye eiguke angorire etingatingi na manya kurandi nagenda guchingongo chiria igere engana Nyasaye eiguikana kirase. Bono yekirite umwana siasa ona bamwita akoraki akamugorire tingatigi akaigubia sana bono gwikira gabo wino mulikio no kurukwanera kipungeno Cheriot. Okay, wi musanga para demu kukana mumewe mbele ya pozi wake. Okay, bono gaiga iga bono no yekirite umusubati naraiga nabali ikire ale mbochi asomochi. Okay, mungina no ale gabu yule posi yaye mungino nere na bwato mugako ye buna bwato mugako yoye mbaigwana ni no mugako ye lakini bono embochi egatale runango ne no mugako ye buna tale no mugako ye akama kuru oraka agakano mugako ye live ase umungino ye boss akamotebi ayatata njetinko manyeti karugi gaiga straight madam na oteba nga umugako yaruga timotagitinje. I don't want to see him live and direct. Okay, bono rende umungino nera gakuminga kinga kiamokani kabiri akiamokani style ngabune okorra nere okorrango mugako naka akarengerete. Okay, musachire na basogete burungi gakabwata akoraki akagende kiagera umukanire ase epozi yaye umungina. Oino mulikio no kurukwanere Janet Kafunga tuwalenga sakurukuganchoni Mambasani papa pupa mama. Okay, koire imiti atripaka sakuruku Ncheliani gotokaga gano no otaifati ga oike pometi. Amwaga unga kwa nika siri za mdosi. Okay, ngwana karega erebono igakare koimoka ogendo chigokoraki ogendo chikogambe posi yayo jisiko ngomate posi ori na mpori obusani mungwano ingu kwana no mungwano musubati. Okay, posi ori ngocharo mpori obusani why lakini nende toigwana ine okay, posi ori moye eriga bla amangana ye pose bona yekirite pose ekachie kamanya mangana ye kabwate gakoroke kamobuta kwa razake. Okay, oino mulikio no kurukwanere kipungeno Cheriot kurusi gabwasengo chukore gazeti yani ya Taifa Lero. Koire pakase akorokwanga nao mutituni egotoka Machakos noroche kwa ikire abu oncho kemae gabu Machakos. Okay, chotora penteni rasukuma mama kuuza shamba.
Okay. Musubati na kara umongina na kare ga rende obwate umongwano ndego chisiko gaiga o rwete machengumbo obwate binto keregente kero very smart, very accurate, very intelligent. Shamba pani. Akiwakara kwa Shamba pani. Okay. No problem, whichever. Okay. Bono mongino buna bwate rende champani rende rwete ngumbu. Okay. Bono sokoro somangi ntegi wasom. Shamba pani. Somangu ngikie ntegi kwa. Penten. Somanga mugano mugim. Pente, okay. Etaito. Mwana dada mmoja. Etaito. Choto. Ringana limwamu. No ga. Choto la penteni, la sukuma, mama, kuuza, samba. Mama. Obwanchani bw'umusawo ke Gote nona ngabu. na ubwage umongino yu umongina konyu buli mubwana uchikogo ky'umusawo. Na kiwakora kwamanya na ndoto yobwati ngabu. Okay. Lakini wewe ni Mswahili baba buba. Okay. Bono omongino nabo yapitetie aenda chikoni ubulimo akonyo mungwano uyo bakonya nirinde kwaraza urado ni kiagera obwancha nabo bwate kiabete ngabwancha nimbwa mwili. Okay. Oino mulikyo no korukwa. No mate matiri tanga no nganche sana mbake pitia nusu ni yao ate abanga no ancho umuntu tegate anga no nganche lakini matiri ta abunorega no ancho umuntu pisirias mpaka urusi na bane koro toni omwe umusaje Okora somege ndikirasika sikyo arabu ntuaro ni tuaba oyu wone tio bole mabutani omusuba oino molikiona chona Cornelius Mutisia nero manyiri gigabu abu nongo kolega seti ane ataiva lero kwaraza ngura runiani mugaka chefs korogo ngura runa angino nkorogo doa wazero mwanjulie na otoko yakora magazeti gago ekeke kurubono never toso asensemli yengambo ya gatembe njengoro kwa jovro nseri to wesu kuskato chiade ncheke mto korogo ule bija Togo okonyonga Togo tiga yani bwana taboke kwa siaru yani rojo oko matiri tatari aso oko ndigere ligangorende kwani korogo Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eywerangene eduka ya Safaricom mwigo ngo tukabari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange
bakiresi mbwetera seti namba chabo 0111161500. Oru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 882397 or 0729 658659 for more information or to book an interview. Timiza School. Discover your best. Ne wachandikire n'ekitanguki ao cy'ibinyorime owebi okubura w'ekinguru cy'obusacha omuchando bw'orwiboro amarwire ao nanene aliyo kwambukira na Stinsamo Chansoni egatiye cy'urube chinde bono tubasa guchandika abanyagitari baba nyuki mama nyuki na mapembe nao barayiga bona sorwa ngorwa gusi eri baguturi kurwa sime cyande yagendere ko bagigo kubenga batari rero Stinsamo cy'icyanyanjeme yo mu cyokisi ose bakirisi migwetera sinamba cyabo 0704 115152 elio bagukorere emechande yo yabereke go cyasuge mabwao. Kila nafsi na ita Tarari ogokwa kwa Lawrence Ondigo bogita yuro mwana nyagosira Caius bogita na nyagosira Lucia Nyaboke. Kare mumuro mwabo Agnes Stella nyagosira Dismas Bernard Dennis Justus nyagosira Ronald na Father Michael abogita. Mabiro ya nuru sigwe Activa Funeral Home. Tukuriya Jumatano tariki 12 Mutinyoyega nigo arani buri tukuriya Alhamisi tariki 16 Mutinyoyega ari Mariba Village Boronyi sublocation Kyogoro Division Kisii County. Gatamba Television na Gatamba FM twarereito. ila Bwana ajili ya dhambi Bwana akatoa neno mtaza Godmart Supermarket ne supermarket yo mugusi yo egokoneria kurwachindagira gwika ebintu byo gutumeka nyumba aserigo lyansepe nyorere ebintu byonse buna esukari amase yo kuruga ayokorosye chichabate ayokorosye mandasi korochi company amabuta yokorosya endagera omochere chispaghetti ebisugwiti chijuice amache amabere. Godmart Supermarket nere kumete asokorosya omugati omwansukegema naboigo okorosigo abuabu asa supermarket yega nkoni bali boigo chisabone chi detergent chi sanitary towels chi pampa
tissue paper na boigo serviette ensemo ya stationery nkonya bare ebitabu chikaramu nebinde ebinge nkonya bare boigo chirangi chebikurutu amaryogo ya mainom nensemo ya electronics konya bare TV chiufa chifridge nebinde ebinge banyore ase chibranch ose chinsagia abuna bonom kisi kibirigo ogembo rungo kisi CBD rungai ngong riruta naboigo kisi mega Godmart supermarket get more Godmart supermarket get more for less. National anthem ya never. Hallelujah. Aye, mbate ibuira Nyasaye no muya otoikiri tukubuni ya lero kwaro riri tukuri ya lero tata muhakiri Nyasaye tata ngambuya mono motebi tata Nyasaye tata thank you tata minto thank you ajena yenchene nchaja mapema kwa manya kubuka kwa minyoka imirimo yao lakini tate komyoki immediately on the spot toba isa komo chaya to mwana bwo muntu kichera ibule tweno mukungu to mochaya nara minyoka gochigabo lakini tate ngotebiga tata minto tigango tebiga nkikiragero chayo muntu mino kiragero chayo yo mino ne batabwati bana tiga komochaya nganeri yo chitari koibura kaki ne isa ko banga taragora gari tia komochaya ngataragora gari ne isa ko banga tabwati kende yonsipi tiga gochayo yo mino abantu mbalega iga amauchi kabisa amauchi amanene ngana agenda katari urure katari uchire nabwate madringa gabwe gari bono gabwa gusherera banta matobe ugusherera banta matobe asiki tata nabaro rweta abagacha nabaro baibuirega yase kwa rwete ukagenda gabu bono katari kaki nagosorera umwana ominto tabatari tiga gochayo yo mino kwali leo mino iga kali akanga akoba akakenenkeria lakini ntatengo teri tukeli mongo kibule litukeli mongo ikabokie emanganeza meta koruzalia bokilimese omanye kurwa 10 umuchuri na chaite na roy umuchu kaki Yesu Kristo kaki nkinare gokora okay bali gwacha aye uri kwa bachaite magotoka bao na bako likugalia so muchuria bakora chikonda bamanya kurwa bakora chikonda aje bona lyo kirite gabu kwanyora nga abana baona bakorangiri kumambie sirimbi yabuga baenda okore konda buri gwacha ite ikonda tengo tebiga ense yeto ibuire ntwensi yeto ibuire bunore iga manyanga na boiboire mamo mino na batebe tusukuma ukaiburu mamo mino na batebe tusukuma ukaiburu nonya ninje bunande iga mamo minto ke muntu na batebe ke muntu sukuma mama akaiburu arafu bono gochaya na teribuya tikere yo mino mutigo chigari ngaka muisi akabono mogongo teni ne chega konyaka kamuisi akamongote ni gagonya gusukuma mache ge tauni kwenda ne chemo konya nche na gureti ngati bono ne rongo koraki ne rongo rundi tata tigango tebiga tatu minto tali asobobe etingati nyo kwenda guchigabu ya kerense igasa chinde ya eri ayuti garende ochekorra otigaroche korra kiara Nyasaye paka ko chingaki oche korra oyo igoyo le kogendi magongoteni umanye konyora ga mapema papa abwate madringa nantali yemo mama ke muntoma abwate gali entindi nantali yemo makurogo tebi hai imagine ka kitiga gochayo oyo mino igona le kote ya oyo minto iga igente ke tangane kabisa pi amaskani atuki abantu mbaro amauchi kabisa amauchi pi era akuri lyo monto omugambia sorry nimeshapima
Kumugambia amine tiga okumugambia ekina kurume yaye kumugambi kuru umugambi nga bono maite ori na mororire gari erega ori abwene taku wikira gosage abwene takoleki whichever na bibwene takwe na bibwene tanyoma tanda kerengo mocheki igone kerare ime yaye akumugambi ekina ime yaye bwika ori wikirari wenta nyoma liyo chieli umwana uri bona ayeroche nayo maete kugambia bande bina ime yao nga uri abonete ko begana gana ka kyo bwanja ntika bobe obwanja ntika bobe onyemba ko baigoro liao lakini tatengo tebya ya liyo chieli aso wanja kwao liyo chindiro njengo tebini muna murigo mundigerete liyo chindiro konyora ka kisiri asiri era acha itabamu abo oinere nkoruka liyo chi sikupemberezi wara sikusorori never. Hallelujah, never.